Idi tomi ko ani sesa biasa de tamainga. Magiro Bapak Ibu sekalian, makkada mappakoro, karena apapun yang ada pada diri kita, semua adalah milik Allah. Nanarekko nala-nala tacceddei Puang Allah Ta'ala, berarti napakainga itu Puang. Karena mohon maaf, iyanaro kekurangatta, Pak, biasaki toli ase dengan apa yang dipinjamkan oleh Allah. Toli manyamangi sedding nasaba siare-are nalangi Puang Allah Ta'ala. Hari ini kita hadir, sengaja Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulkan kita. De'tu napada puabbottingangnge, Pak.